Aduh, aduh, aduh. Bagian berdua. Punyo arah ja aruh kan milu né. Do milu orang aluh. Sing dadi milu orang aruh. Punyo jak orang aruh nago sing payu-payu nyen. Upak mabalih kadén dia kupiah. Léak. Aduh, kadén nak kal ngudiang kamu. Apa ngalih sana? Punapi kata sareng sami niki? Wih, manubagya pisan manah titiang. Nyidang lantas titiang ngayah dini di uma désa. Di uma désa naturing pilang, sibilangnya. Apa adané désa? Oh, Pacung. Oh, niki ring Lenyar sepakraman Pacung. Lenyar, Le Banjar sepakraman Pacung. Karena dimpeti oleh punyan biu di kedengenan désa. Aduh, Déwa Ratu Betara. Balik nang balik. Jangan ada nang kajong, ikan nang kelot. Ada nang kelot lah. Ada najan-najan muani-muani kan. Ada lod-lod kan. Tiang kan nak demen kena. Ih, raga lo ya nih, yo. Siapa? Nggih. Nggih, mangku durus, nggih. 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 Napi niki, Ra? Oh, nggih, nggih. Nggih. Apa tuh? Jek kakak kiki léak neneng. Kenapa anak di Tabanan selalu léak Ibu Agung? Kenapa anak di Tabanan selalu orang léak Ibu Agung? Nih? Apa sebabné? Sira uning, siapa tahu? Siapa tahu? Siapa nih? Titiang anu gedé niki nggih. Nyatua gedé niki. Duh, angkiang tiang sakit saja nih, Tapi ini busan tiang kan makin majalan ngigel, lé. Labuh lah tiang ngaba motor gitu. Di jalan nanjak, di jalan nanjak, sret, teka beduran, sing nyampe bukan dana, napi dana, gas. Akhirnya lambat tiang anu, ngasuh, ngasuhan gigi, ngedengser lah motor. Makanya bangkiang tiang pangsek pisan ke motor niki jero. Seken-seken niki. Makanya kanggiang kénten tiang gak santai niki nggih. Gak santai niki. Kenapa nak di Tabanan selalu ngolah liak iba gung? Karena gumi Tabanan nika maulu di Batu Kawu, Batu Kawu itu termasuk gumi pangiwa. Oh, gumi pangiwa nika pesengan Batu Kawu. Yén Gunung Agung gumi panengen, Batu Kawu gumi pangiwa. Nganutin Tri Mahalingga, Gunung Agung, Batur, Batu Kawu. Gunung Agung panengen, Batu Kawu pangiwa, pangiwa nika pangliakan. Sajeroning yén ciri-ciri gumi Batu Kawu, sarwa macaling rengah, sarwa manyonyo lambih, sarwa malayah, manyonyo lambih, malayah lantang, kénten. Kénten ciri-ciriné. Nah, niki yén nganutin dari tatua, kénten. Liak niku apa jelék jero? Hah? Liak jelék? Liak niku jelék? Baru besik orang liak jelék. Bin, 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 bin. Luung. Bin, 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 bin. Liak niku ajaran kawisésan. Yén di Gunung Agung ngomongan kesucian, yén di Batu Kawu ngomongan kawisésan. Yén liak niku patuh artiné kén tiuk. Yén tiuk anggén nuas busung, luung gunané. Yén anggo netek bé, luung gunané. Yén anggo matiang jelema, jelék gunané. Kénten yén dirgamayang titiang. Makana di Tabanan pasti ngorang liak iba gung. Nika karena sesana nika dija nawang kéto, yén bapan-bapan iraga pidan pasti nu liak iba gung, pasti kéto. Kak iraga masih kéto, liak iba gung. Dija maan. Nah, niki cakan raga di Tabanan niki nganggo gugon tuon, gugon tuon nika apa? Gugu munyin tua-tua ni pidan. Nah, mangkin alasannya tiang ngicén Ida Dané sareng sami. Oh. Wis remes satuané, Bu. Nggih, Dané sareng sami, titiang memperkenalkan diri dumun nggih. Adan titiang tetap seperti yang dulu, Ni Luh Madé Rai Guli Antari Rojali Ratu Joda Anjali. Nah, nah, adan tiang Ajus muntung sering. Dé Rai muntung sering, jeg kedékin malu-malu. Nah, gelisin satu énggal. Dikisahkanlah Madé Rai sekarang dadi wang jero. Wang jero sayang driki di jagat Sunia Antara. Ngiring sesuunan titiang sané mapesengan Ni Berawi. Pokoknya dados sajang wayah. Ida sampun ngajahin titiang kéngkén tata titi pangliakan, kéngkén tata titi nak majejahitan, kéngkén tata titi nak magaé, mayu-ayu dan lain sebagainya. Ida sampun ngajahin titiang. Pang teningalan konslet bungut tiang mamunyi nyanan, tiang lah nyama men besik. Ya nu, ini nah dia. Di timpal tiang. Ya. Lelut sedang. Mok cang muani, Gung. Luh. Iluh. Iluh. Luh Ayu. Loncreng. Rai, rai, rai. Cepok kan munyi cang mau ngerti, rai, rai, rai. Saya jené kéto nyi, kéto nyi, kaleng-kaleng yang, kaleng-kaleng yang, kéto cara nyi menyama jak yang, kéto cara nyi menyama jak yang, dena kéto cara tawang rai, do kéto dadi sena kéto, ragu menyama jak dua nyi, kaleng-kaleng nyi kan yang, kaleng-kaleng nyi kan yang, kaleng-kaleng nyi kan yang rai. Nah, aku lakar bungut lemo nenek. Yé, nak nawang tato titi pregina. Maksudnya? Yén bareng-bareng pesu sing nyak pedadéné harus désa rai, liku, gitu nah malu pesu, eh. Oh, gitu. Ini bareng pesu, mara yang tas durenan. Bareng-bareng pesu, ah. Yén yang udunan pesu, pesu kan nyak sing cocok tuh. Rai. Ramé penonton mau balik, Rai. Aduh, wayah, Cok. Ramé? Wayah. Nah, bagian aja buang di tengah lah. Yén saja ramé penonton, Rai, nak ida dané tepuk tangan, pas semangat luar biasa ya, aturan ayah, Rai. Oh, bodingah, bodingah, bodingah. Nyak asan munyi duang di tengah, betul nih. Nyak. Jak telung tali ya sana, Rai. Hah? Jak telung tali. Oh, telung tali. Mbuh duang tali tengah. Oh. Rai. Hai. Jani yang pesu, Rai. Au, jani pengal deh. Oh, yang jani yang pesu dija pesuang yang, Rai, di tengah apa di sisi? Coba takon tukang kecek, Rai. Tunangan yu ini. Adi takon adi tengah di sisi di. Saja pang benar, ban, Rai. Kéngkén kena di sisi apa tengah? Tengah mana? Oh, nak di tengah kalang nih maksudnya, Rai. Oke, lo. Gitu, gitu. Kilo pakai orahan. Bungut nyauh milu banget. Rai? Wah. Jani yang pesu, Rai. Wah. Suba sega seketabuan, Rai. Seketabuan nih. Sekau nyanyang gitu ngai, tabuan. Pusungane nye, nye, nye. Wih, Déwa Ratu. Jeg mara wirah, iluh macekeran. Wih, jeg kéngkén jeg suaran yangsa. Saja gitu tuh, Rai. Wes, wes, wes. Nyaring. Rai, lanjut. Rare sanang. Ya, Eagle. Pasti genit, no. Eh, Rai. Pasti genit. Adi nyi nawang. Gar-gar ger-ger. Sing kéto tuh nyi, Rai. Adi ramé penonton, Rai. Pang sepi nak mabalik di semua. Sing kéto tawang nyi, soalnya tuni mara cang kadini sing jada nyén tawang nyi. Eh, da jelema cicing sada. cang tuni tawang nyi. Elah, atin cang tawang nyi, Rai. Nyi ngenjah to. Hah? Nyi ngenjah. Iya, adi melus né nah. Adi cara dadong cang tepuk ci ngenjah. Léak. Dadong cang kéto mau ngenjah sana. Kéngkén? Kecek, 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 kecek. Eh, Léak, pasti nyi benyi ngutang mako ngawak gini ya. Ah, kéto kéweh cang ajak pragina tua to nyi apa? Aduh. Yén sing ada cang, sing ada nyi masih. Bah, jak kéto do nak nyi ngawak doang. Ulung dah cang dini kéngkén? Cang nyauk pinjam. Rai. Ya. Kéngkén? Ingat sih apa? Bakat matiang cang mi enot nyi. Yang mi matiang tadi. Kéngkén? Do ibu, do ibu pedidi kan matiang. Wéh, sing ada kéto. Kéngkén, kéngkén? Jegég ya, Rai. Aduh, wayah, wayah, jegég. Wayah. Kéngkén wayah né? Beleh to. Kéngkén? Misi kéto, misi kéné nah. Men kéngkén jegég, Rai? Wayah. Wayah jegég né. Jegég. Oh. Kadéna rung di bang umah ya lah. Kéngkén, sopo mereka dini kan niman mak né. Rai. Lanjut. Lanjut malu Rai nah. Ih, Déwa Ratu kain let nyi, Rai. Percis cara kain layang né anggo ngaé kéné jak adin cang jumah. Dan kain layang niki, Bu, adin tiang ngaé layang kain niki bangga nika. Tidak selalu. Oh, sing selalu kéto. Ini dekorasi dipakai suasana biru. Suasana biru. Biru itu apa artinya, Rai? Biru itu berarti kesejukan. Oh, kesejukan ya, artinya. Karena ini bumi pacung. Pacung? Pacung, Pak. Pacung. Pa. Pa. Cung. Cung. Nah. Wéh, ada yang nawang artinya. Lanjut malu Rai nah. Dayungané lemat Pas, Rai. Yén kéto seketabuan mara demen cang. Cocok abong PKB to, Rai? PKB. Ah, cocok aja. Cang milu sebagai PKB. Adi sing milu di? Rugi not. Adi rugi. To nak orang-orang ini nak, eh. Aé ngentokin pikir. Wéh. Sing dadi kéto, Rai, to liu tukang rekam to nyi, mani mapanggil nyi nya. Bah. Nya, nyi mapanggil. Nya. Panggil nya Disbud Tabanan nya tawang nyi. Kan bang lepes aku. Wah. Sing ada kéto to, Rai. Rai, lanjut. Mangena aku kene panjang kemarannya. Adi nyah sajan nyi makecot. Jejeh cang meliling cang nya, Rai. Sing, nyi pasti hamil muda nyi. Wéh! Sing ada kéto. Énggal, Dik. Melah dija kang ngigel? Melah dija kan tadi. Tukang kecek. Aduh, tukang kecek. Lihat sini, sayang. Yang kedua jani nah. Jén kecot ndék nah, Wina. Kéngkén, kéngkén? Ada yang belum ada, ada. Kéngkén? Ulang. Ulang. Ulang, Dina. Loh, nya ujan itu ngoyong. Kan nyago. Wéh, sing ada kéto. Nyi mara Kalin-kalin nyi. Kéngkén tepuk nyi, Rai. As. Lewat Ibu Gung. Rai melah dija cang ngigel né. Ah? Kéngkén. Bagian luar sakit tuh. Da nak nyi kéto doang, Rai. Oh, matimpuh nak nyi tawang. Timpuh. Matimpuh nak, eh. Oh. Adi kéto nyi matimpuh di. Eh, yén dadi nak luh tuh kéné matimpuh, Rai. Nah, né ada sadap né tawang. Nyi téklék nyi kéné matimpuh. Yén cang matimpuh kéto sing. Kéngkén. Majepit. Apa majepit? Lato-lato. Wéh. Sing ada kéto. Nyi tuni melah dija nyi ngigel tuni? Hah? Melah dija nyi tuni ngigel? Oh, bebas, bebas. Saja. Seken bebas. Bebas. Nah, penangguh dadi. Nah, Pak Ibu. Pang tepuk cang sel. Iya. Luir gati mani banyu. Jangin gamelan tuh. Eh, Léak. Jangin gamelan, Rai. Hah? Jangin gamelan, jangin gamelan. Teng tang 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 teng tumpak tung tung tapak belar. Rai. Ija nyi ngoyong tuh. Ini uling tuni dini ya. Adi nyi ditu ngoyong? Ija cang ngoyong? Tuléh nak cang pergi kamu ditu nak nyi ngoyong doang. Léak nawang bang yang sakit. Do nyak kéto nyi di nyama harus sayaga nak tawang. Dini. Ijo. Cang aja nyi di nyi ngatur cang di. Bang kain cang atur nyi, Bang. Dini. Pas. Sayaga nak nyi tawang, Rai. Nah. Bén Pak Beli. Sugra titiang Guru Drona, nggih, durus-durus medal. Saja mererot nenok nyi, Rai. Guru Drona, jero mangku dalem, jero mangku bajupati. Nawang, nang iya tuh, tawang. Né balian né duri né, Rai. Tawang ya kija tuh. Kija. Ngenjah. Wéh. Majanji ngenjah jak motor. Oh. Rai. Oh, ko, kéto benyi ajak cang taén sing siap mula ajak cang lo. Tuléh nak cang, Rai. Cang jelema né siap sih. Wéh, sing kéto sing maksud cang, ija cang matolih, ija cang pengipak kemu nak nyi, kemu nak nyi, kemu nak nyi, kemu nak nyi tawang. Ah, itu. Kéngkén nyi. Seken kamu nih. Seken. Untuk nah. Pedalem bangkiang-kiang itu nah. Bu, pragina bekas stroke niki. Nggih. Kang Yang munto debun nggih. Dalem. Yang dini pungkat sih ada ambulan nyen, dah nyen. Terus ke Tabanan nyen ya. Perlu. Sing perlu. Adi sing perlu. Karena hidup cang ini selalu sehat. Oh, selalu sehat. Berbahagia. Berbahagia. Dan penuh kelimpahan. Penuh. Oh, sehat ya jadi Rai. Iya, nyi banyak sehat, demen pecang Rai. Aduh. Payu cang ben jalan-jalan ngigel jadi. Eh, payu, payu manten. Eh, sing gitu. Men nyi ibi nyi gelem pas tugas nyi gelem tuh. Pidan. Tuh kena nyi gelem tuh. Sing dan ngigel cang doang nyi. Tenang. Jadi aget-aget nih yo, ini Bu, seger ya. Payu tiang mau jalan makin ngigel. Dan yo, tiang mau berpikir Bu, pas nih di rumah sakit berpikir keras tiang. Sing ya pedalem tiang Bu, oh berpikir, yén né mati yén né kan. Cang apa cang jemak gaé seken berpikir tiang itu. Makan tiang kéné midah tiang sembahyang. Dé kéné dé apa dah né, betran gurun jumah tiang, betran gurun pisagan tiang. Cok midah tiang Bu pang idup kan lemoné. Wéh, sing adi. Wéh, nyi kija nyi Rai? Kija nyi? Kéngkén. Paling mau kencang. Wéh, adi nyi kemu nyi. Eh, apa tuh? Adi kemu nyi ngalih WC. Kéngkén nih, wah sehat jen ya. Aduh, makin gemuk nyi, makin semok Rai. Aduh, nyonyok nyi, eh. Wah, kekedean. Kéngkén maksudnya tuh? Hah? Nih Ratu, Rai dua Ratu, tuni tepuk cang lap, tuni Rai. Tuh di pawaregan. Nyi awag nyi nyemak. Pawaregan nih lap, anu nih lap loh nih. Wéh. Adik di nyonyok nyi mejang. Ini nah, anu segala fungsi ya lo nih. Yén suud ngigel ngelapin, yén suud makan ngelapin. Adi resem kéto nyi. Resem. Adi, adi lap besik anggon nyi ngelap pekena. Suud nyi ta semejuta anggon nyi ngelapan. Anggo suud kéto kéné resem. Wah. Aduh, Déwa Ratu, ijo kan udah begini resem. Saja jadi kéné. Nah, ngoto, ngoto dulu. Oh, ngoto, ayo. Kéngkén. Busan yo. Nawang nyi kisah ada gumi Pasean. Gumi Pasean. Tuak Ilang. Tuak Ilang. Wanasari. Wanasari. Penebel, Penebel. Buruan. Oh, Buruan. Penebel. Penebel. Ah, belo. Nawang sejarah itu. Sing nawang, cang nak cang sing dini takon nyi. Ini sejarah, ini sejarah. Di Pasean itu kan ada penjara. Oh, di Pasean ada penjara, Rai? Ih, sing nawang apa nih? Sing nawang, cang. LP, LP, LP. Oh, LP. Ya. Padahal nyi pidan man itu. Kejap. Saja gitu. Di LP, di Pasean. Onden ada keadaan banjar nih. Oh, sing ada nih. Onden. Onden. Udah gitu, seret. Megeburan lah buronan nih. Oh, megeburan buroné. Megeburan, melaib. Melaib. Oh, kayang nyi. Milu, cang. Wah. Udah gitu. Tekan di Pasean, meseksek itu, meseksek, pusak, pusak, pusak. Oke. Uber nang aja. Uber nang aja. Nah, tekan di Tuak Ilang. Di Tuak Ilang. Nyemak senjata kena polisi ya. Oh, polisi nyemak senjata. Tebak yo. Nyén tebak, eh? Penjahat. Penjahat, eh? Asal tebak ilang. Asal tuak ilang. Dadi lantas désa Tuak Ilang. Saja gitu, Rai. Ada. Nyi, nyi ngorang kita sejarahnya. Cang nawang tuh. Oh, nyi nawang. Nawang. Apa nyi ngéngé padidi? Sing sejarah seken nih. Oh, seken. Bodak itu seret. Seret. Menang aja lain. Oh, menang aja lain. Tekan lantas depukin alas. Waduh, alas, Rai. Sarin-sarin alas. Sarin-sarin alas. Ih, Madura Gama luwung. Luwung. Adané lantas Wanasari. Oh, Wanasari. Wana artiné? Wana artiné? Alas. Alas. Sari. Sari artiné? Sarin-sarin alas. Karena luwih ditu tongos. Luwih ditu tongos, ya. Gitu. Seret. Melaib bin yo. Oh, melaib bin yo. Buru terus kan polisi yo. Buru. Buru ya polisi ya. Dekat aja disebut buruan. Oh, gitu, Rai. Ih, serius nih, do kakak-kakak. Seret, teka di buruan. Teka di buruan? Menang kaja terus, yo. Menang kaja terus? Terkejut lah, nepuk nak luh ditu. Oh, ada nepuk nak luh ditu, Rai? Oh, ngaba kompék tebel. Ngaba kompék tebel? Kompék tebel. Ditu lah dasar adina. Pék tebel. Wah! Penebel gitu, Mas, tadi. Cek nyi ngawag, nyi. Penebel. Sing gitu sing ngeranyi tuh nih. Apa? Pék tebel. Penebel. sugra tiang nggih. Aduh, sugra titiang, Bapak nggih. Aduh, tiang duuran nggih, Pak. Sugra titiang nggih, tiang baduur ten napi, Pak? Nggih, malih jebos lah genti, Pak nggih. Bapak duur tiang betén nggih. Ih, buang. Wah, saja jenih gitu. Cang uling lad ngajak sing ten bang gitu. Wéh, doh nak nyi dini, nak ngoyong. Emang nyi taén nagih jak cang? Eh? Taén nyi nagih emang né? Kéngkén. Duh, nak sang-sang ngetang ngomong. Padahal nyi buang cang orang nyi. Teka di anu, di penebal, rai penebal. Teka di penebal. Ngajan-ngajanan terus, seret. Ngajan-ngajanan, ah. Dajan penebal. Dajan penebal, eh. Napi, Pak? Dajan penebal, eh. Ya? Babahan. Apa ini kalau orang jadi? Bun nepuin anu tebal tuh. Jok tekan berajo, bah lah yo. Wah, oh gitu, eh. Bah. Bah. Wah. Babahan adané. Yo, bah yo, babahan. Adi, halo, halo. Buin ngajak-ngajakan, ngajak-ngajakan. Buin ngajak-ngajakan. Teka di, di mana? Dajan babah napi, Pak? Senganan. Bolangan. Nah, teka di bolangan. Hui. Apa tuh, Dai? Kelangen. Kelangen. Iya, bolangan. Bol. Bolangan. Bol, bol. Aduh, cang percaya sih, cang, cang awak. Terus melaib, yo. Terus melaib. Makané teket lah di ngene. Dija. Senganan. Senganan. Dini senganan. Senganan. Artiné seka angen. Seka angen. Inilah meliang-liang. Oke. Makané senganan, sejebakin senganan ini asal ada ganja, ada gaé, pasti ngaé demen-demen. Ngaé demen pasti. Makané kerjané ini ngaé liang-liang. Ngaé liang. Gitu. Oke. Nah, kita sekilas info, nah. Oh, gitu. Tapi cang sing percaya, sekan apa iban ngaé mara sejarah tuh. Sejarah asli. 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 Eh, Rai, aduh, bener nak ibannya di nak, aduh, Rai, masa kéné? Aduh, jeg cang heran, cang bener. Coba tulis cang batisnya. Mih ratu kakah, wéh. Nyi ngundang nyi sebenarnya yén nyi bo telat. Nyi kedini baes nyi kakah, ya endut, nyi ngeraktor nyi tuh nih. Traktor. Men nyi ujan. Main bébék. Wéh. Aduh, nyi. Jaga jarak nyi, jak cang jaga jarak. Cemburu tunang cang dini doang. Sing tunang nih? Iya, tunang cang dini. Ada pesan dong? Sing, tapi bemantan, tai. Ada, Pak Angga ada nih. Liu nak nawang tunang tiang niki, Bu, nggih. Pak Angga ada nih, Rai. Tawang nyi, cang makelo man matunang. Makelo sajan tiang matunang nika, Bu. Sayuakti. Dah nyi guna makelo nih. Belum wai. Cén, cén ada Pak Angga? Ada aja Pak Angga, ada. Nah, orang ada cén, cén. Cén ada Pak Angga nih. Mana dia? Mana Pak Angganya, Bu? Ini 200 sebang kurang nih. Ibu tiang macana kok nggih. Aduh, pengisi sandal ya, Not, nggih. Kuang bungut cakan timpok. Nak masa lalu nika, Bu. Masa lalu, Bu, nggih. Mangkin taén cek kapah-kapah, Bu. Nyi kuda umur nyi sebenarnya, nah? Cang, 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 tiang kari muda, Bu, umur 17 tahun kondén mabulu. Kondén? Kondén mabulu, Rai. Kéngkén. Kéngkén. Seken. Seken. Tunggu, tunggu nenek tadi sama. Wah, apa sama? Keles ini bulu cai. Aduh. Apa sama? Apa sama? Belum batis nyi sama. Oh, belum batis cang, boh. Belum cang keles, banyak. Ini tawang cang masuk ke Darman ya nih, bani siang kita gituan. Oh, masuk di pedarman. Oh. Ih, seken, Rai. Bani siang kita gituan. Ih, gening nyén tepuk cang sing nyi, tepuk cang di siap ngene tuh. Kemudian. Itu cang matakon, sing nyi tuh. Iya. Oh, sing. Menyen tuh ya. Oh. Dah aja nih, nak seluruh dunia penawang nih gitu. Oh, sing ada gitu. Ngibur. Ngibur. Ija méné sing bani pacang alih panangga, Rai. Magending. Magending. Ngigel. Ngigel. Joget. Joget. Atau apa? Magending malu Raina. Gending. Judul gendingnya apa? Seken nih pidan, Bu, gén tiang nu SMP nika lomba gending juara satu tiang. Ya, sayuakti juara satu. Peserta jak telu nika. Peserta jak telu. Jak telu. Nak kolok sik. Matabrakan sik. Tiang juara satu nih, Bu. Karena Cara titiang nyi begini gitu. Kéto ya mirip rai. Eh, tapi da nyi kéto, juri hebat-hebat kéto. Juri hebat-hebat. Hebat-hebat. Kénkén hebat né. Nak bongol sih. Nak kolok sih. Cang juara satu. Nak buta sih. Gitu. Lagu pop Bali. Pop Bali. Lagu Dék Ulik. Dék Ulik gitu. Oh, Dék Ulik. Nyi dadi MC ditu. Di MC. Eh, rai seken keles bulun cang benyi rai, ih, gedeg cang. Aduh, Bapak, coba pasangin bulunya gek, Pak. Ini bulunya lepas loh. Ah. Melahan ci negak ditu tegor ya Bapak tuh ya. Nyi uling pidan, mula nyi demen nyi ngéses-ngéses bulu, cang heran cang bané. Ilang jegég cang. Napi, Pak? Live TikTok? Wih, 200. Eh, apa tuh, Rai? Aduh, aduh, Rai. Apa itu nah? Napi nika, Pak? Dados kedut-kedut nika. Lima nih. Oh, lima nih. Masa? Nah, Bapak nak nu. Lagu pop Bali. Luan alami, nyi, lebihan gaya. Ampun, heran, Bu, ya. Nak mula uling pidan kéto, Bu. Demen nyi ngéses-ngéses bulu, tiang heran kanti semua bulu tiang mana. Nggih, lagu pop Bali. Lagunya Dék Ulik. Dengan judul? Dengan judul Bangkung Ngamah Balé Banjar. Oké, Banjar. Mana apa, Rai? Ngamah wantilan. Wah, ben kan gedan bungut bangkung. Bangkung ngamah. Napi? Ampun, Bang, bangkung ngamah gula, Bu. Diabetes bangkungnya. Bangkung ngamah gula. Sing becang wani ngerayu panangga. Wayah sebangkuran tadi. Bu, bercanda, Bu, nggih. Aduh. Beracuk aja, beracuk nih. Ayo, lari. Bangkung ngamah gula. Eh, cang, mara cang inget ngelah masih cang mantan pidan, Rai. Mantan? Eh, biyen cang ngelah mantan. Selain panangga, ngelah cang mantan masih. Nyén? Pak Sugi. Eh, tuni tiang alih, saya waktu tuni tiang alih di belakang, Bu. Gén tiang enceh tuh dogdog, ya. Wah! Aduh, sayang. Aduh, selem ya, Cing, weh. Aduh. Eh, dan kénten nika, Bu, pidan ajak tiang, gén ajak tiang matunang, bi, sing kéné selem nih, Bu. Badeng. Kénkén, Rai. Awak muni. Nang kénkén. Orang selem. Aduh, Pak Sugi. Putih, putih, putih. Putih, Rai. Putih. Putih apa tuh? Pun buka kabeh. Sing nadi. Aduh sayang, akhirnya kita bertemu di sini ya. Lagu spesial untuk Aa Sugi. Aa Sugi. Lagu Dék Ulik. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Dok, kénkén tukang kletuk nengil, Rai. Eh, Gus, asal di sini Mbok Gék udah bilang, "Beli." Dok. Inget nak nah, yén bang orang beli, suud beli, dok. Nah, dok di tiang, dok. Kénkén, Rai. Kénkén, dok. Sing, yén asal bang orang beli, dok. Pas dibeli, dok, dok di tiang, dok, eh. Beli, beli, dok. Ah, pas. Pas. Tuh, ya. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Oh, néh. Jak sepan lagi medok nak nyi. Saja kondén beli, belum sayang. Aduh, tak gugut kamu ke sana ya. Ulang bén cepok. Awas pelih mah. Awas pelih mah. Orang jak Aa Sugi. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Nah, pas. Wéh. Beli tok pok-pok gitu ya, itu nak ni. Kadi rasa uli duur kanti telapakan batis, beli tiang ngelahang. Pokokné makejang-kejang tiang ané ngelahang. Tusing dadi anak lén ngendahang. Jani jak onyang gitu nah, pang ramé dék ah, pang madingeh ke peken Senggol, Tabanan. Ulian rasa tresna liwat kapining beli. Joh dogén daging beli kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkung, tiang jalan mula, nelponin beli. Beli dijané. Lo. Dini beli lo. Dini beli lo. Beli ngudiané. Mesebeng beli. Mesebeng lo. Wak ngedeng sebeng wak dini, Gung. Tapi sing kéngkén, tetep cinta tiang ban Pak Sugi, Bu. Aduh. Ada selingkuh. Nah. Nah, lo. Nah, dini aja tuh. Mau di sisi mau keborang. Tuh. Ada nyenakal. Nah. Nah, lo. Seken tuh, Nyan. Kurangnya ada. Tuh, lah, waduh. Léak, Ibu Gong, sing orang, kayak ngajak kurangnya main. Aduh, aduh. Bu, ampun, Bu, magembel kénten, Bu. Aduh, yang mana lah, apa ya? Kéngkén. Nek gaé begenep. Dan cang jadi nih. Kéto tiang papas nelponin beli, bangkung ngamah gula, klingkang-klingkung jalan mula, bangkung ngamah gula, klingkang-klingkung jalan mula. Kéto tiang nelponin beli. Eh, yén kéné sebengné. Yan. Kok bangun, Yan? Lagu spesial untuk Aak Suni. Liu bintang, liu bintang. Saut nak Ibu Gong? Nanging tanpa sun. Ah? Sing bisa magending, mangudiang bisané. Hah? Majangkut, wéh. Majangkut. Sing dadi gitu. Lagu spesial untuk Aak Sugi. Liu bintang. Nanging tanpa sunar bulan. Patanggalan. Yadiastun tanpa bulan. Buan beliné ngremeng. Satmaka rahina tilem. Nayang goban beli. Sakadi deleng. Oh, beli, kakah selem, tiangan santu sing demen. Luungan suba beli di jumah medem. Wah! Kéngkén marabang gending mundu bungkak. Kayak protes ya, Bu. Moné ku bakas nih orang kamu selem gitu. Ini Déwa Ratu, kuda Bu umur yan, yan. Maku kamun gaya, gén. Hah? 20, nanggu kuda. 30. Ih, bom kremati tuh, kan? Bercanda, bercanda sayang ya. Aduh, WA nu né pidan. WA nu né pidan. Sing nu, sing. Teringat kenangan kita waktu dulu, sayang ya. Romantis, Bu. Eh, Mén Sugi, itu cemburu lu, nah. Gila ati jak masyarakat, enjak ke jumah kadang wak mia kan itu cang sing hitung, ah. Gimana? Oh iya, romantis sekali ya kenangan kita waktu dulu. Di mana kita dulu ketemu, sayang? Di mana? Di mana? Di mana? Oh iya ya, di penginapan persiapan ya. Aduh. Aduh, ya, Pan Sugi mau menyanyi tuh. Ini sayang. Koné magending tuh nih. Hah? Kéngkén? Koné magending. Oh, joget. Nyén tuh request kurang nih. Joget. Ibu, dados, Bu. Selang jebos, Bu, nggih. Kejap kan, Bu, enjak ulian. Kéngkén lanjut kan ada Sugi nih. Bodoh kan ya? Ayo, kan, ya. Pangayah pasrah. Wéh! Ini jogetnya ya, ya, ya. Nah, bebareng aja, emek, emek. Nongos sekar, eh. Eh, nongos sekar di rumah, nongos sekar. Adi dini nongos sekar, eh. Yuk, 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 pesuang res, pesuang res, eh. Yé, kéngkén. Hah? Sing nyak bangun. Yé. Kéto boya ngajak tiang, nyaman tiang, oh, boya macelep. Rai! Ah, kéngkén pungkat. Wih, kéngkén koné to? Pungkat. Né kan, borin dah, panitia bénjang-bénjang ampun, udah pergi kéngkén nggih. Yo pungkat, yo kéweh, tiang mana mudut, tiang kan ngidang. Wéh, nyén to né adané to, Pak? Né ané si Duri to. Hah? Hah? Ih, Pak Angga. Ih, kok ya tua jani nah? Eh, pidan truna ya, Bu. Sayuwakti pidan nak truna nika, Bu. Eh, adi tua ya jani, Rai? Pidan kan truna. Wéh, kéngkén to jantuk nyi lengar. Enggak kéngkén. To dulé nak dok mi Déwa Ratu. Kéweh cang ajak nyi. Coba deh, Bang. Wéh, lewat, lewat, lewat. Napas, good. Ongkeb nah susah. Saja, eh, kadi kéto tua jani Pak Angga, Rai, yo. Eh, pidan ajak cang nak nu truna. Truna. Truna, truna tua. Oké. Oh, nyi tua masih mani. Oké, tuh. Oh, nyi betua nyi ya. Nah, maka nyi, wéh, adi nyi nyelak jet nyi. Kumat ambek ya nyi tuh. Wih, lo. Kéngkén, Rai. Cang nawang sing. Berok cang nawang nak nyi orang mai sapu. Sing, lo nyi ada. Sayuwakti, Bu, tuni takon dah satu. Jero Ajus, napi satuan niki? Eh, adi Jero Ajus. Sabar, Rai. Eh, sabar, Rai. Eh, Rai, gitu. Adi Jero Ajus nih, Bu, kedék, Bu. Kedék, eh, luwung ya, mau tegak nih, ditu, eh. Ya, Ratu. Rai, apa cang denger kamu? Eh, Rai, apa satuan nih, jak nenen? Gitu, cang. Saut. Tengin luak cang kumat deh gitu. Sah nih. Eh, nah, jani ada pesu iluh buka jani. Apa tetujon itu pesu? Nah, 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 kiriang, kiriang malu. Madé Rai juarangan. Nah, pang gitu-gitu saja, lo. Raos tiangé pireng jani. Mirip ada kala tuturan iluh tekening tiang. Mirip kala ada tatasan iluh kén tiang. Risa. Adané dini di jagat Sunyantara. Ngiring Ida Hyang Bhérawi. Ada jani raga dini ngaturayang yan pada ngiring sesuunan dini di jagat Sunyantara. Sing kéto, Rai. Ngiring sesuunan sané maposrengan Ni Bhérawi. Tuh, gitu. Baru nyi nyambat mbok, oi, menék bulun cang, Rai. Bulu, eh. Mbok kenyang bulu, nih. Nah, kira-kira tuh, jangan jadi tangkil malu. Oh, nangkil jadi, Rai? Rahina dibi ada pernikahan itu, eh. Oh, gitu, Rai. Nyai Rai, ajak nyai Luh Klinyar mai. Kala anu tatasan mémé kening nyai janda tua gitu. Oh, yang gitu. Udah lah, nyi kedék, Rai. Antara nyi kan. Antara cangkem magending aja cangkem. Ya. Eh, Rai. Sané beneh jani sané melah, tangkil jani. Lah, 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 lo. Madé Rai, jalan jani jua madaftar. Melah nyi ada tongos, Rai. Eh, Bu, saya ada silih kan tegak nih, Bu. Ah, dados. Idang nyi.